Croeso chi yma, a nina wedi cyrraedd adeg arbennig o'r flwyddyn. Ddoe oedd Sul cyntaf Adfent yng nghalendar yr eglwys. Ac felly dyma wahoddiad i chi ymuno fo fi bob dydd am ryw fyfyrdod bychan wrth i ni baratoi i gofio geni yn gwaredwr. Ac un o'r atgofion hynny o'm mhlentyndod i ydy gwylio rhaglen teledu Blue Peter. Yr adeg yma bob blwyddyn mi fyddan nhw'n gwneud coron Advent. Cymryd rhyw beder hangar billad weiar, a'i plethu nhw efo'i gilydd, ac yna wyndio tinsel o'i amgylch cyn gosod 4 canwyll, un ar bob cornel o'r goron, ac oedden nhw'n goleuo un bob wythnos am y 4 wythnos yn arwain at y Nadolig. Mae hwn yn draddodiad sy'n mynd yn ôl dros 5 o flynyddoedd mewn gwirionedd. Ac o fewn un traddodiad beth bynnag, mae'r 4 canwyll yn arwain at 4 themen yn cynrychioli 4 thema. Pwyslais wrth i ni baratoi at gofio'r geni. Mae'r ganwyll gyntaf yn cynrychioli gobaith. A pwy ohonon ni allwadu fod cael gobaith yn beth mor sylfaenol i ni gael bywyd dedwydd. Mae gobaith yn golygu bod ni'n edrych ymlaen at rhywbeth sy'n mynd i fod yn werth chweil, yn llesol, yn rhoi llawenydd neu ryw ryddhad o ryw fath i ni. Na chi'r plant sy'n gobeithio am ryw anreg arbennig fore Nadolig. Teulu'n gobeithio cael gweld ei gilydd yn arbennig ar ôl y 2 flynedd dwytha. Mae gobaith yn rhoi rhywbeth i ni afel ynddo fo wrth wynebu bywyd. A mae hynny'n sicr yn wir wrth feddwl am ddigwyddiadau mawr bywyd. Chi rywun yn gobeithio am gael gwaith. Teulu'n gobeithio cael plant, gobeithio cael gwellhad o afiechyd blin. Ond weithiau mae'n gobaith ni'n cael ei siomi'n tydi. Rydyn ni gyd yn ystod y 2 flynedd diwetha wedi bod yn gobeithio bod y pandemig hwn yn mynd heibio. Ond dyna'r sôn y dyddiau diwethaf am amrywiolyn newydd, a bygwth cloi lawr ar yn rhyddid unwaith eto. Mi oedd cenedl Israel wedi bod trwy gyfnodau tywyll iawn. Caethiwed y Babylon, canrifoedd o ormes dan wahanol rymoedd crylon iawn. Ac erbyn yr adeg 2000 o flynyddoedd yn ôl, pan oedd Rhufain yn llywodraethu a llaw gadarn, mi oedd y syniad o fod yn genedl oedd o bwys yn y byd, o fod yn bobl y Dduw yn arglwyddiaethu. Oedd o'n ymddangos yn chwerthin llyd. Ond roedd na addewidion wedi rhoi gan y Dduw. Addewidion am un fydde'n dod, had i ysugo pen y sarf, blaguryn o giff Jesse, mab i Dafydd, fydde yn Feseia. Ac yn Jerusalem, roedd na rai'n cofio'r addewidion hyn, gan edrych ymlaen at y dydd y deiau ymwared i Israel. A dyna efallai pan fod yr hen emyn Lladin sydd ei gwreiddio yn ôl gan rifoedd, yn un addas i ddeffro'n gobaith ar ddechrau'r wythnosau hyn, wrth i ni baratoi at gofio geni'n harglwydd. Oherwydd os ydy'r garol yn sôn am rwymau Israel a'r gobaith i gael ei datod, mae gen i minnau hefyd bethau rydym yn hiraethu am gael rhyddid ganddyn nhw. Beth ydy'r hyn dych chi'n hiraethu amdano fo heddiw tybed? Sut all y baban hwn, anwydd 2 fileniwm yn ôl, fod yn cynnig gobaith y bydd hiraeth dyfnaf eich calon yn cael ei gyflawni. Gadewch chi eiriau'r garol ddeffro'ch hiraeth a'ch gobaith heddiw. O tyred di, Emmanuel, a datod rwymau Israel, sydd yma'n alltid unig trist hyddydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel ddaw ata ti, o Israel. O